Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, my people, na so I dey carry am dey come. My country people, make una come hear matter, make una come see gbos gbas. Unto be say another one don set again o. Wahala dey say e no dey finish. My country people, of course, now una know say we dey talk about the proud polygamist Yul Edochie matter. My people, no be small thing o. They say pikin wey say im mama no go sleep, im too no go sleep o. Make una come see yawa, make una come see matter wey don set. How area don take scatter for this one, my people. Una know say since this marriage crisis or marriage wahala wey don do gbos gbas, peace no dey Yul Edochie life again, my people. Right now, my people, May don come out, come rejoice, so victory at last. Say last last, say ah, God don do wetin he no even expect, wetin he no see coming, na God come do for am. My people, una dey see matter, na make I dey talk say sometimes our partner, dem fit be hindrance to our success, but we no go know. We go feel say dem dey protect us. Na it just happen to Yul Edochie and May Edochie. Una know say one way or the other, Yul Edochie bring May to timeline, because na through Yul Edochie na we take know May. And na when this their marriage matter take happen, na im May Edochie come really become this public figure. Although say we dey see am once once, but we no really dey into her like that. A lot of people no too really know May. But since this incident of, you know, when May take come out, and this incident of when Yul Edochie take come out, come let us know say he don get pikin with his side chick wey dem dey call Judy Austin, and you know, dem dey start family, and May come disagree, say no, say ah, she can never be a support or party to this kind of matter. My people, na there we Nigerians, we online in-law come buy the matter. Na there na e cause am say we come really know the koko wetin dey happen. My people, make una come see wahala, make una come see matter. Una know say dem don try, Judy Austin and Yul Edochie don try many hands towards this May. They don try to bring her down. They don try to make sure say she don become person wey dey eat for table before, na ground or na beg e come dey beg dey go. My country people, una dey see matter, una dey see gbos gbas. As May don come out now, come talk say victory at last, because he say the enemy tries but dey fail. My people, make una see matter. May don come out, come talk say indeed they try, indeed they work hard, but at last last, they no succeed. My people, make una come hear matter o. As May throway some kind matter say they will try to compete, but they will never reach. Now, people, no be small thing o, because Judy Austin, my people, on the other hand, she dey try make she become a vendor of, I no know wetin I wan call am, my people. E dey become, dey try make him become ambassador day and night, my people. But una know say that kind matter, my people, e no go fit work for am now. Even when she dey try say ah, she wan become overnight, wetin una dey call am, whether na influencer, but my people, the thing last last e no still dey work. My country people, una dey see the gbos gbas, una dey see how the matter don shekpete, una dey see how area don cast for all this matter. But make una trust me now, una know say time gist, she no dey carry last. Na the correct matter na I dey carry dey come for una. My people, una see how May, how they recognize am, make her know internationally, no be just local. As some people go dey beg for endorsement, person like Queen May now don get fixed price. They no dey beg am now, he no dey beg again. Say na people come dey beg am say, abeg, manage this one, do this one for us, because my people, they say what God, wetin God put hand, nobody go fit scatter am. My country people, una dey see the gbos gbas, una dey see the area, una dey see how matter don scatter, una dey see how matter don shelete. But e no get as e dey be, my country people. As I dey always dey let una say know say na legit matter na I dey throway dey come give una. My country people, my people, una don see wahala now, una don see shame, disgrace now, when e don overwrap them now, because they indeed they be wan cause more tears for this woman. This woman just lost pikin, never reach, e never even reach a year dem wan do another one again, but God no come gree for them. My people, una dey see matter, una dey see kwen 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 wey don happen for the whole scenario, how the whole matter, everything don take happen for the thing, my people. But una know say this matter na long story, and the way the matter dey be, na so I go dey throway am o. We no go bend mouth for this matter, we no go talk am go one side, because na wetin im use im hand buy, na wetin im call for, my people. Right now, na im dey happen to am so, na im dey see, because dem say pikin wey say im mama no go sleep, im too no go sleep o, because e need to dey awake make e dey see wetin dey happen. Na im be this Yul Edochie matter right now. Now all their plans, now everything, my people, disappointment don become be their portion right now, because dem don fail. Dem no know say all these things no go work the way dem plan am. Dem think say e go work, but last last now, na dem come dey inside shame right now. Now May wey dem say dem wan cause tears, May wey dem say dem want make she cry, now she no see the tears o, because God don change that tears now to joy, because dem try well well, but my people, dem no succeed at all o, because the tears wey dem don cause this woman, my people, if dem put am for river, the water no go flow. But e no get as e dey be pass, my people. Right now, una dey see how the woman now, how she dey excel. A lot of people now, my people, now she come be the celebrity wey dey timeline now, my people. Abi una no dey feel wetin I dey feel? Na she come dey on top now, na she come dey lead role now, my people. Na she dey reign like say tomorrow no dey. Even Yul Edochie wey we know as a celebrity, now e dey seek for attention. E dey beg for the attention like say tomorrow no dey, my people. Make una see matter. And right now, my people, May is just unstoppable, because right now she dey celebrate say, ah, she came stronger, my people, after depression and everything. The woman is still standing. Abeg, if dem no be winch, dem no go dey drag May, because this woman don been through a lot. I know indeed some people dey talk say, ah, she suppose accept Yul back, you understand, even for comment section, make she no come go dey regret tomorrow. My people, no be everybody go fit stay inside. She dey think about her mental health now. If she come accept Yul because of people or wetin people go talk, come accept Yul back, and she come go dey get mental problem, how she go take face that one? My people, una dey see am, because this life, at times, the advice wey people dey give person, dem no dey reason am say na e goes with person mental health. My people, no be small matter o. Those wey dey advise May, make dem advise am well o. When dem talk say May need to go back to Yul, man wey no support you, man wey no know your value, suddenly because say you don dey excel, because of say things don dey work for you, and now the man wan come stand up, come talk say right now, say yes now, say, ah, this one na my wife. My country people, una dey see the matter. How una dey reason that kind of person? Una no see am say that kind of person say na evil person? Na that kind of person right now, now una dey talk say make this woman go back to, man wey fit come out for national television, come talk say im get wife, get children, when the wife no dey aware. My country people, make una dey fear now. But although this woman is very happy right now, and she dey celebrate herself like say tomorrow no dey. My country people, before I go continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. Make e no come be like say Time Gist no get respect. How una dey, my country people? Now I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me, by una time or by una location. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning G, Twale Twale for now. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una know say I no dey bias here. As the matter dey be, na so I dey throway am dey come. My people, abeg make una no forget to help me share this video to una village people, to una community. Make una no forget to like as well. Una don see Oturugbeke. Una don see wahala wey be like bicycle. How shame and disgrace take carry Yul Edochie, my people, for the event wey dem host, wey dem give May award, still give Obi Cubana award. When Yul Edochie was left out, e come be like mumu, come be like say nobody even recognize say whether e dey there. My people, una dey see matter. Abeg make una no forget to like and help me share this video. Make una drop una comment for the comment section, and I go see all of una for my next upload. Make una stay safe. Una bye bye o.